Díomh is mis Pádraig an tríú skill atá á dhéanamh agam inis ná an Greim ard. Búlaigh mé an líród a gcuine an balla 20 euro as a chéile agus déanaigh mé iirecht an líród a Greime áil ar an líród có ard agus is féidir lum. So tosóigh mé inis le mar cosláda. Inis mar coslád. Agus sinné.